Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa nehenehe ai te Atua e haʻamāuruuru mai ia tātou i roto i teie nei fārereiraʻa nō tātou i teie nei mahana nei. ʻOutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, mai niʻa mai i tā ʻoutou nei roro uira, ʻaore rā, tē hiʻo mai ra ʻoutou ia mātou, i roto ā teie nei tuatāpaparaʻa parau, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie nei poʻipoʻi. Terā vāhi, terā vāhi, tei reira ʻoutou. ʻAore rā, tei roto ānei ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto ānei i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, tē haere ra ʻoutou i te ʻohipa. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu, tei roto i te fare maʻi, tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, te mau taeaʻe, te mau tuahine, tō tātou mau taʻata tupu ānei, ʻia ora na tō ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E teie poʻipoʻi, fāriʻi mai ia tātou i te ʻorometua Manate, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahou ra i teie nei poʻipoʻi mahana toru. E, ʻia ora na maitaʻi, Mami Ana, tae noa atu tō tātou taeaʻe Anselme, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pauroa, tae noa atu i tō tātou mau ʻutuāfare, e te mau manaʻo atoʻa tā tātou e vauvau atu i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe ʻo tātou ānei, ʻeiaha ʻo tātou ānei tei fānaʻo teie mau haʻamaitaʻiraʻa, ʻia fānaʻo atoʻa rā te mau feiā e faʻaroʻo mai nei ia tātou, e nō reira, ʻia ora na atoʻa ia ʻoutou, te mau feiā atoʻa tei faʻaroʻo mai ia tātou. ʻIa ora na atoʻa ia ʻoe, Mauna, tae noa atu i tō ʻoe ʻutuāfare, e te mau feiā atoʻa e rauti nei tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua e pāʻatoʻa ia tātou i teie mahana. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, taeaʻe Anselme, e aha te huru teie mahana? ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru tuahine Ana, ʻia ora na te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e maitaʻi tā te Atua e hōroʻa i roto ia tātou. E, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe ʻorometua Manate, i roto i te ʻāmuiraʻa mai. E, tae noa atu te taeaʻe Mauna e haʻapaʻo nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E, nō reira, manaʻo atoʻa e faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, e pārahi ra i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, te vāhi tei reira ʻoutou e faʻaroʻo noa mai ai, mai roto nā poro e maha i Pōrīnetia nei. E, ʻia maitaʻi tātou i roto i te parau mau nā te Atua. E faʻatae te tāpaʻo aroha, tō tātou mau taʻata tupu tei tauroʻohia i te maʻi, i roto i te fare utuuturaʻa maʻi ānei, i roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto atoʻa i te mea tē haʻamanaʻo atoʻa ra e faʻatae te tāpaʻo aroha i te taeaʻe ʻorometua Taputu Freddy, i roto i tō ʻutuāfare, nā te Atua e tāmahanahana mai i te ʻutuāfare, e fētiʻi tamariʻi tāʻatoʻa. Nō reira, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou e faʻaroʻo mai nei i teie taime nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito, tō ʻoe hoa, tō ʻoe ʻaiūti, ʻia maitaʻi noa tātou, pauroa te taime, tā te Atua i hōroʻa mai nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tā tātou tāpura ʻohipa. E, i roto pū i teie nei faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi teie nei ʻevaneria tā Ioane, tā tātou e tuatāpapa nei i teie nei tuhaʻa maha, e, ʻoia hoʻi tē faʻaʻite mai nei ia te parau faʻaʻite i tō Tamaria atoʻa, e tae noa atu i terā vāhi, terā vāhi. E hou rā tātou e haere atu ai i mua, tē hinaʻaro ra vau nā ʻorometua e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa hou tātou e haʻamata atu ai, e muri mai, nā ʻoe atoʻa e review mai i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai. Māuruuru ʻorometua. Tō mātou Metua, māuruuru ā nō te mahana ʻāpī, mahana ʻoaʻoa atoʻa, mahana maitaʻi, mahana atoʻa i reira mātou i vauvau ai tā ʻoe parau, i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa. ʻIa pāpetito mai ʻoe ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, hōroʻa mai i te paʻari, ʻia nehenehe mātou ʻia tātara huʻahuʻa roa, ʻia tātara maitaʻi mātou, ʻia ʻite tō ʻoe hinaʻaro, ʻia māramarama mātou i te hōhonu mau o tō ʻoe feruriraʻa. Nō reira e te Fatu, hou ā mātou review atu ai tā ʻoe nei parau, i hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru atoʻa ia ʻoe, nō te mau haʻamaitaʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou inanahi nei, i roto atoʻa i te ʻāruʻi, e ʻua tae ia mātou i te mahana ʻāpī. Tā mātou ia pure, fāriʻi mai, faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto ia Ietu. ʻĀmene. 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 Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tā tātou tumu parau teie poʻipoʻi, nā tō tātou hoa ia taeaʻe Anselme e taiʻo mai tā tātou ʻīrava, tei roto ia te Ioane pene 4, ʻīrava 42. ʻOia, te ʻīrava e hōroʻahia mai nā tātou nō te hepetoma. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau aʻera rātou i taua vahine ra, e ʻere atu ra i tō te parau tā ʻoe i parau mai ra, i faʻaroʻo ai mātou. I te hua aʻenei mātou iāna iho, ʻua ʻite atu ra mātou ē, ʻo te ora mau teie o te ao, ʻoia hoʻi te Metia. Māuruuru maitaʻi teie nei taiʻoraʻa, taeaʻe Sam, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua i teie nei taiʻoraʻa parau. Teie poʻipoʻi, mai te peu ē tē vai ra tā ʻoutou nūmera, tā ʻoutou mea e uiraʻa, ʻaore rā tē vai ra tā ʻoutou, hinaʻaro ʻoutou e faʻatae mai i te parau, nehenehe ʻoutou atoʻa e patapata mai, mai niʻa mai tā ʻoutou nei roro uira. E teie ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60. Tāpiti faʻahou atu ra vau, 40 45 59 60. Mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou manaʻo, e nā tō tātou ia haʻapaʻo pitopito e faʻanaho mai i te reira. Māuruuru maitaʻi. E ʻorometua, Vani Tuna, vai ra ʻoe ra, e nehenehe ā ʻoe e review mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai, te parau nō teie mahana, teie tuatā, teie hepetoma, te parau faʻaʻite ia tō Tamaria, e muri mai, te huru o te fārereiraʻa, e muri mai, te vahine o te ʻāpoʻo pape. E nā ʻoe te reira e tātara roa mai, e haʻamāramarama roa mai, ʻorometua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, Mami Ana, mai tā tātou hoʻi i tuatāpapa iho nei, mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, te parau ia nō te parau faʻaʻiteraʻa a tō Tamaria, e teie nei parau, e au paʻi ē, ʻua tātara mai, ʻua ʻiriti mai tātou i teie tumu parau nā tātou, nā roto ia i te tahi hiʻoraʻa tātou i te vahine. E taua vahine ra, e vahine teie nō Tamaria. E ʻua tuatāpapa tātou i te ʻōmuaraʻa, te parau ia nō taua fārereiraʻa, e inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou te parau ia nō taua vahine i te pae o te ʻāpoʻo pape. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua faʻatupu te pipi a Ietu, ʻo Ioane, i te reira pene parau, ʻia māramarama tātou te tahi tumu parau faʻahiahia e nehenehe tātou e ʻapo mai mai reira. ʻA tahi, te parau ia nō teie fifi i tupu i roto nā nūnaʻa e piti. ʻUa ʻite tātou ē, teie nūnaʻa Tamaria, e ʻāti Iuta atoʻa rātou. ʻUa riro rātou ei hōʻē ʻutuāfare, nō roto mai rātou i te ʻōpū ʻĪteraʻera. Nō reira e parau tātou ē, tō rātou metua, ʻo Iakobo. I ʻō nei, ʻua tupu ia te tahi fifi i roto ia rāua, ʻaita atu ra rāua e nehenehe e ora ʻāpitipiti rātou. Nō te aha? Nō te mea, i te tau tō rātou nau metua, ʻua ʻite tātou ē, te fifi ʻua ʻānoʻihia paʻi i te mau ʻohipa ʻētene, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, e te mau peu atoʻa a ʻĪteraʻera. E nō reira, ʻua faʻaʻite te mau ʻāti Iuta, e ʻere roa atu ʻoutou mau feiā maitataʻi. Nō reira, eʻita mātou e nehenehe e haere ia ʻoutou, eʻita mātou e nehenehe e paraparau ia ʻoutou, eʻita atoʻa mātou e nehenehe e tapihoʻo ia ʻoutou, e ʻere mātou i tō mātou maitaʻi, e viʻiviʻi ai mātou. Tē ʻite ra tātou ē, mai terā ra tau e tae roa mai i te mahana, i te mahana e tuatāpapa ai tātou te parau nō Ietu e taua fārereiraʻa. ʻUa ʻite Ietu i taua parau ra. Nō te mea, tē parau ra Ietu ē, i teie taime nei, e faʻaruʻe tātou i teie fenua, e haere tātou i Tamaria. E ʻua ʻite te mau pipi ē, nō te aha paʻi tō tātou Fatu e parau ia tātou ē, e haere tātou i taua vāhi nei. ʻAita roa Ietu i haʻarahi roa te parau nō te fifi, ʻua hinaʻaro hoʻi paʻi Ietu Metia e faʻaʻite i tāna mau pipi ē, tē vai ra te tahi mau feiā e au ʻia faʻaroʻo i taua ʻevaneria mure ʻore. E nō reira, nō tātou i teie mahana, tē ʻite pāpū ra tātou ē, te tumu parau rahi tā tātou i tuatāpapa iho nei, maoti rā, ʻua riro ʻo Ietu Metia i taua taime ra, ei taʻata faʻaʻiteraʻa ia i te mau parau maitaʻi. Nō reira, te tumu parau mātāmua tā tātou i tuatāpapa iho nei, ʻua riro Ietu Metia ei puna o taua pape ora. ʻO tā tātou atoʻa e nehenehe e parau ē, o te faʻaoraraʻa. Te tahi atu mau parau tā tātou i tuatāpapa inanahi nei. E ʻua tuatāpapa atoʻa tātou teie paʻi taoʻa, teie taoʻa, nā roto i te reo farāni parauhia paʻi terā don, teie taoʻa o te ora, tei roto anaʻe ia i tō tātou Fatu ia Ietu Metia. ʻAita atu ā ia vāhi tā te Atua i faʻataʻa nō tātou. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Ioane pene 3 e te ʻīrava 16, i faʻaʻite huʻahuʻa roa te Atua Metua ia tātou ē, ʻo taua ia taoʻa tā te Atua i pūpū, tā te Atua i hōroʻa i tō teie nei ao. I parau ai ē, i aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Tē ʻite ra tātou ē, mea faʻahiahia teie parau a Ioane, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻeiaha roa atu tātou e horuhoru i tō tātou ʻāʻau. ʻUa ʻitehia mai e tātou i teie mahana te parau nō tō tātou ora, maoti e pohe tātou. E i terā mahana, i roto i terā fārereiraʻa, tē ʻite ra tātou ē, ʻua fifi taua vahine nei. Tē ora nei ʻoia i te oraraʻa, e ʻere roa atu i te mea ʻoaʻoa. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, rave rahi mau feiā e paraparau nei te parau nō taua vahine ra. Rave rahi mau taʻata ʻo tei amuamu ra i taua vahine, ʻo tei haʻavā i taua vahine ra. I terā rā mahana, Mami Ana, ʻua tupu te tahi tauiraʻa i roto i tōna ʻāʻau. E ʻere rā i te tahi tauiraʻa i terā hoʻi taime fārereiraʻa. I roto rā te tāuʻaraʻa parau o rāua ʻo Ietu. Tē nā hea ra te parau a te Atua? ʻIa hiʻo mai tātou, teie vahine, e ʻere te vahine maʻamaʻa, e vahine haʻapaʻo maitaʻi rā. Nō te mea, eʻita ʻōna hinaʻaro e haere poʻipoʻi roa e tae pū i te pape, e tīaʻi roa ʻōna i te hora 12 i te avatea. ʻAita hōʻē taʻata e haere nei i taua taime ra. I taua taime ra, i haere ia i taua vahine, i fārerei ai ʻoia ia Ietu Metia. Manaʻo atu ra ʻōna ē, eʻita ʻōna e fārerei noa atu hōʻē taʻata. ʻA tae hoʻi ē, ʻua fārerei ʻoia ia Ietu. Tē vai ra te tahi mau taime, manaʻo-ʻore-hia paha tātou, eʻita paha tātou hinaʻaro e fārerei i terā taʻata, ʻaore rā terā taʻata. Tē vai ra rā hōʻē taime, ʻua fārerei Ietu ia tātou i te vāhi manaʻo-ʻore-hia e tātou. I te vāhi ʻaita roa atu tātou i feruri noa aʻe, e tupu iho ā mai te reira ʻoa. Nō reira, i teie mahana, mai inanahi ra, ʻua hiʻo mai tātou i taua pape ra. E aha tōna auraʻa, ʻua faʻaauhia i taua pape ra i te aha, e ʻua ʻite tātou ē, tē parau ra Ietu ē, tē parau ra paʻi terā vahine ia, tē parau ra ʻo Ietu, ʻo Ietu terā e ui ra, te uiraʻa mātāmua. Hōmai na ʻoe i te tahi pape nāʻu ʻia inu. I parau ai ē, i pāhono ai terā vahine mā te, e au paʻi ē, te pāhonoraʻa a taua vahine ra, e pāhonoraʻa, mai te mea ra ē, tē vai ra te tahi feʻaʻa, tē vai ra te tahi māuruuru ʻore, ā? Mā te parau, ʻo vai paʻi ʻoe? E ʻere ānei ʻoe te ʻāti Iuta? Ā? E tē vai ra tā ʻoe pātete pape nō te tae pū atu i te pape? Nō terā auraʻa, tē vai ra terā ʻinoʻino, ā? Tē vai ra paʻi terā ʻāʻau, eʻita vau e nehenehe e paraparau i teie nei ʻāti Iuta. Tē vai noa ra i roto ia rātou pauroa, te mau Tamaria. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻua ʻimi haere te Atua i te tahi mau rāveʻa ʻia nehenehe teie ʻohipa ʻia tupu i roto i te maitaʻi, e maoti, maoti teie fārereiraʻa, i ʻite ai tātou ē, i roto i te ʻāʻamu o taua vahine ra, i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa atoʻa tā tātou i taiʻo iho nei. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua hāpono mai te Atua i te tahi ʻohipa maitaʻi i roto i tōna oraraʻa. Mā te parau ai ē, mai te peu e inu noa ʻoe i taua pape ra, e poiha noa ʻoe. ʻĀreʻa rā te pape tāʻu e hōpoi atu nā ʻoe, eʻita ʻoe e poiha faʻahou. Nō te mea e pape ora tāʻu e tuʻu atu i roto i tō ʻoe rima. ʻIte rā tātou ē, terā te pāhonoraʻa pāpū tā Ietu i rave nō taua vahine ra. I teie mahana, tē pāhono atoʻa ra Ietu nō tātou i teie mahana. Nā roto iāʻu, haʻapaʻo ia tātou i tāna ra parau. E au ia tātou ʻia tāpapa atu i te parau a te Atua. E au ia tātou ʻia heheu i tāna parau, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, ʻia ʻite pāpū tātou ē, ʻo vai taua taʻata ra ʻo tei parauhia e te Atua, ʻo te Fatu o te mau fatu, e te mau ariʻi, e te Ariʻi o te mau ariʻi. Nō reira, Mami Ana, ʻUa ʻite tātou ē te parau nō taua pape ra, terā pape tā te Atua hinaʻaro ʻia inu tātou, terā ia pape o te Vārua Maitaʻi, ʻo tē nehenehe e taui i te tahi oraraʻa maitaʻi, i te tahi oraraʻa ʻino, ʻia riro mai ei oraraʻa maitaʻi. ʻO vai ia taʻata i roto i teie nei ao, nehenehe ʻōna i faʻaʻāfaʻa. Nehenehe ʻōna i taui i te tahi mau mea, ʻia riro mai ei mau mea maitaʻi. ʻO Ietu anaʻe, ʻo Ietu anaʻe. E? Tae noa atu tō tātou Atua te Metua, e tō tātou Atua te Vārua Maitaʻi. I ʻō nei rā, tē faʻahiti ra te parau nō taua pape nei, ʻo tei pāpaʻihia i roto i te Ioane, e? I te ʻōmuaraʻa, ʻia parau na tātou i te ʻōmuaraʻa o taua pene ra, ʻia taiʻo na vau i roto i te Ioane i pene 1, e? Ioane pene 1, e te ʻīrava 4. Tē parau ra paʻi Ioane pene 1, ʻīrava 4, tei roto iāna te ora, e taua ora ra, ʻo te taʻata ïa māramarama. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita atoʻa e vāhi, ʻaita atoʻa e taʻata tā tātou e au ʻia ʻimi haere i teie mahana, maoti rā i roto ia ia Ietu Metia. I ʻō nei Ioane ʻōmuaraʻa i roto i teie pene parau, ʻua ʻōmua Ioane mā te parau ē, i vai na te roto i te mātāmua. ʻO vai taua roto ra? ʻO te Metia. E ʻo vai taua roto ra? ʻO te taʻata ïa i faʻariro-roa-hia mai ei taʻata mai ia tātou iho. E ʻo vai taua taʻata ra? Tē parau ra tā tātou pene parau ē, nāna i poiete i teie nei ao. Nō reira, ʻo Ietu Metia tō tātou Atua poiete, nāna atoʻa i taui i te ʻāʻau o taua vahine nō Tamaria. E nehenehe atoʻa ʻōna e taui i tō tātou oraraʻa, nō te mea, ʻo ʻoia ïa te pape ora, ʻo ʻoia ïa tō tātou Faʻaora. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tō ʻoe review-raʻa mai i te mau parau tā tātou i tuatāpapa mai na. Teie poʻipoʻi, e haere ia tātou i niʻa i te haʻapiʻiraʻa ʻāpī. E tā tātou ïa e tuatāpapa i teie poʻipoʻi, taeaʻe Sam, tē nā ʻō ra tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi. E te Fatu, hōmai na i taua pape ra nāʻu. E i roto i te ʻīrava 35, teie paʻi te uiraʻa paʻi ē, mea nāhea paʻi tō te mau parau mau a Ezekiela i roto i te ʻīrava 36, pene 36, ʻīrava 25, 27, e tē faʻaʻite mai ra i te mau parau mau tā Ietu e ʻimi ra i te haʻapiʻi ia Nikodemo, e teie nei vahine i roto i te ʻāpoʻo pape. E taiʻo roa mai tātou te ʻīrava, Sam. ʻOia, i niʻa iho ra i te tumu parau paʻi tā tātou e tuatāpapa i te mahana nei, nō te poʻipoʻi, i niʻa iho paʻi tā parau, e te Fatu, hōmai na i taua pape ra. E reira paʻi ia tātou, haere atu ai i niʻa iho i te ʻīrava i te Ezekiela, e faʻahaʻamanaʻo noa ra ia tātou, e hiʻo poto noa mai, e faʻahiti poto noa mai vau te manaʻo. I roto paʻi i terā upoʻo parau hōroʻahia mai ra, e te Fatu, hōmai na i taua pape ra nāʻu. Mea nāfea paʻi ia teie uiraʻa, teie aniraʻa tā teie vahine i faʻatae atu ai ʻoia ia Ietu. I roto ia i te ʻīrava 14, te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa atu, e review noa mai nā te ʻīrava 14. Te parau ra paʻi ʻo Ietu i taua vahine ra, ʻo tē inu i tēnā na pape, e poʻihā faʻahou ā ia. ʻĀreʻa tē inu i te pape e hōroʻahia atu e au nei, e ʻore roa ia e poʻihā faʻahou, e riro rā taua pape e hōroʻahia atu e au nāna ra, ei pape pihaʻa i roto iāna iho, e tiʻa i te pihaʻaraʻa e tae noa atu i te ora mure ʻore. I roto i teie faʻahitiraʻa tā Ietu, i reira ia teie vahine, muri aʻe i tō rāua fārereiraʻa, i muri aʻe i terā parau tā Ietu, i ani atu ai teie vahine nō Tamaria, e te Fatu, hōmai na i taua pape ra nāʻu. Tē vai ra ia terā hiaʻai tō te vahine nei, teie pape, e mea taʻa ʻē aʻe ia i tāna hiʻoraʻa, i te pape terā e haere mai e huti i te ʻāpoʻo pape i te mau mahana atoʻa. Terā, te manaʻo ra o terā vahine, ʻua tūturu noa ia i te parau ra o te pape i te fenua nei, i raro nei. Nō te mea tē nā ʻō ra tāna pāhonoraʻa i muri mai, ʻia ʻore vau ʻia poʻihā faʻahou, e ʻia ʻore hoʻi ʻia haere mai i ʻō nei e huti ai. I muri aʻe i te parau tā Ietu ē, te pape tāʻu e hōroʻa atu nā ʻoe ra, e tiʻa ia te pihaʻaraʻa i ʻāmuri noa atu. E ʻia au tāna pāhonoraʻa, hōmai, e te Fatu, hōmai taua pape ra nāʻu. I roto i terā manaʻo, ʻia ʻore vau e haere faʻahou mai e huti te pape i roto i te ʻāpoʻo. ʻĀpoʻo. Teie nei, e te tahi atoʻa rā manaʻo hou haere atu i terā ʻEzetiera, e te parau nō te pape, ʻua faʻahiti-noa-hia i ʻō nei te parau nō te poʻihā. Haere mai terā vahine huti te pape, nō te haʻamāharaʻa i te hōʻē poʻihā. ʻUa ʻite maitaʻi atoʻa rā tātou, te parau nō te pape, ʻaita e faʻaea noa nō te faʻainu noa ia tātou faʻatāmaha terā poʻihā. ʻIa nehenehe atoʻa rā rātou e tāmā ia tātou iho. E tātou, pauroa te mahana, tē haere nei tātou hapu pape, ʻia repo nei, e tae te hau, e hapu pape. Te faʻaʻohiparaʻa atoʻa ia nō te pape. E ʻere paʻi nō te inu noa, nō reira, te hinaʻaro o te vahine, e nehenehe tātou ʻia pūʻohu atoʻa, ʻia haʻamāha i tōna poʻihā, e nō te tāmā atoʻa i te tino, e te tāmā i te mau ʻutuāfare ānei, te vairaʻa māʻa. Mea rahi paʻi te faʻaʻohiparaʻa nō te pape. E nō reira, ʻia haere anaʻe mai tāua teie nei, terā paʻi ia te upoʻo parau, e roto i te tumu parau hōroʻahia mai nā tātou. ʻIa haere anaʻe mai roto i te ʻīrava tāʻu e hōroʻa mai ra, roto i te ʻEzetiera i te pene 36. E mai te ʻīrava 25. Tē nā ʻō ra ia tōna taiʻoraʻa. E reira vau e pīpī ai i te pape ateate i niʻa ia ʻoutou, e mā aʻera ʻoutou i tō ʻoutou mau viʻiviʻi atoʻa ra. E mā ʻoutou iāʻu i tō ʻoutou mau ʻītoro atoʻa ra. E ʻāʻau ʻāpī tāʻu e hō atu ia ʻoutou na, e vārua ʻāpī tāʻu e tuʻu i roto ia ʻoutou, e nāʻu e ʻiriti i te mau ʻōfaʻi i roto ia ʻoutou na, e nāʻu e horoi i te ʻāʻau, e nāʻu e hōroʻa i te ʻāʻau marū, e te ʻīrava 27. E nāʻu e tuʻu i tāʻu vārua i roto ia ʻoutou, ʻia haere ʻoutou nā tāʻu ra haʻapaʻoraʻa, e haʻapaʻo ʻoutou i tāʻu ra faʻaauraʻa e rave. Nō reira, i roto i te manaʻo e hōroʻahia mai roto i te ʻEzetiera, te parau ia nō te tāmāraʻa. ʻEiaha noa nō te haʻamāharaʻa i te poʻihā, ʻua riro atoʻa rā te pape, i roto i te ʻīrava 15, e reira vau e pīpī ai i te pape ateate i niʻa ia ʻoutou, e mā aʻera ʻoutou i tō ʻoutou mau viʻiviʻi atoʻa ra, e mā ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻītoro atoʻa ra. Nō reira, tē faʻahiʻo mai nei, e arataʻi ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou, teie pape, tā te Atua, tā Ietu e fafau mai nei i teie vahine, e Tamaria. ʻEiaha noa nō te haʻamāharaʻa i te poʻihā, nō te tāmā atoʻa rā i te tino nei. I te pae vārua rā, haʻapiʻiraʻa pae vārua, tē faʻahiti ra tātou inanahi nei, e te parau nō te pape, te parau nā te Atua ia. Tē nehenehe e haʻamāha atoʻa i tō tātou mau ʻere, tō tātou mau fifi, i te pae vārua, e nehenehe teie pape faʻahaumārū i tō tātou oraraʻa pae vārua, i roto i terā ʻatiraʻa, i roto i te Atua. E taua pape ra, ʻo Ietu iho ia, tē pūpūhia mai nei. E te reira pape nō tātou i teie mahana nei, e ʻitehia i roto i te parau nā te Atua. E tiʻa ia tātou ʻia tuatāpapa, ʻia ʻimi, e ʻia taiʻo i te parau nā te Atua, e nā te Vārua Maitaʻi e haʻahaumārū ia tātou, e nehenehe atoʻa teie pape, ʻoia hoʻi te parau nā te Atua, e tāmā atoʻa ia tātou i tō tātou oraraʻa hara. ʻIa au tā ʻEzetiera e parau ra. E pape ateate, e mā aʻera ʻoutou i tō ʻoutou mau viʻiviʻi atoʻa ra. Teie viʻiviʻi e parauhia nei, te pae vārua. Te ora nei, e taʻata hara anaʻe tātou, tē parau ra Pauro ē, ʻua hara pāʻatoʻa, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua. ʻĀreʻa rā, teie rā, teie rāveʻa e hōroʻahia mai nei, ʻoia hoʻi te pape tā Ietu e pūpū mai nei ia tātou, e nehenehe e tāmā i tō tātou mau viʻiviʻi, ʻoia hoʻi tā tātou mau hara, tō tātou mau manaʻo tiʻa ʻore, e mā atoʻa iāʻu tō ʻoutou mau ʻītoro atoʻa ra. Te parau nō te ʻītoro, te tahi taime e parau nā tātou, e haere anaʻe ʻoe e tāhopu mai i te tahi ʻohipa, e ʻītoro paʻi te reira. Mea, tē riro atoʻa nei tā tātou faufaʻa moni, e ʻītoro nā tātou. E te parau atoʻa ra Ietu i roto i te ʻEvaneria, e ʻite tiʻa ia tātou e haʻamori i te Atua, e ia Mamona. Terā, te Atua anaʻe tā tātou e haʻamori, ʻeiaha te tahi mea ʻē atu. Mea ʻia haʻamau anaʻe, ʻia tuʻu anaʻe tātou i te tahi taoʻa, te tahi ʻohipa, hau aʻe i te Atua, ʻua riro ia te reira e ʻītoro. E nehenehe atoʻa te parau nā te Atua, e tāmā, e horoi atoʻa i tō tātou mau viʻiviʻi, tā tātou mau hara, tē roʻohia e paʻi faʻatupuhia i roto i te manaʻo, i roto i te ʻāʻau, mea e tāmā atoʻa ʻōna tō tātou huru haʻamori ʻītoro, te ʻoreraʻa e tuʻu i te Atua i te pārahiraʻa mātāmua. roto i te Mataio pene 6, ʻīrava 33, te parau, tē poroʻi mai ra Ietu, e mata ana ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna ra. E ʻāmui noa mai te mau mea atoʻa ra ia ʻoutou. Te Atua tē tuʻu nā mua ra te mau ʻohipa tō tātou e ʻia rave, nā mua te Atua. Nā muri aʻe tō tātou manaʻo. Mai te peu ra e tuʻu tātou i tō tātou manaʻo nā mua, e te Atua nā muri, ʻua riro ia te reira tiʻaturiraʻa tā ʻoe, e haʻamoriraʻa ʻītoro. Nō reira, i roto i teie pape, tā Ietu i pūpū atu i terā vahine Tamaria, haʻamāha ʻōna i tōna poʻihā, tōna poʻihā, e riro atoʻa taua pape ra, e tāmā atoʻa iāna. E hōʻē ā ia parau nō Nitotemo atoʻa. Ia Nitotemo e haere mai e ani ia Ietu, e fārerei ia Ietu i te taime pō. E ani ra ʻo Nitotemo i te hōʻē ʻohipa, e tē parau atu ra Ietu, ʻia ʻore ʻoe ʻia fānau, ʻia ʻore ʻoe fānau faʻahou ia ra, e ʻore ʻoe e ō i te pātireia. E tē ui ra ʻo Nitotemo, nāhea ia, taʻata paʻari hoʻi faʻahou i roto i te ʻōpū o te metua vahine. Tē parau ra Ietu mai terā, e ʻore ʻia fānauhia te pape e te vārua, e ʻore ia i te pātireia o te Atua. Nō reira, te tahi atoʻa ia taipe, te tahi atoʻa ia hiʻoraʻa, tā tātou e nehenehe e ʻiriti mai, i roto i te haʻapiʻiraʻa nō te vahine Tamaria, i tōna haereraʻa e huti i te pape, e ʻia fārerei ʻōna ia Ietu, tē hōroʻa mai ra Ietu te tahi pape, hau aʻe te faʻahiahia, tei tāmā, ʻeiaha noa i te pae tino, pae roto rā i te ʻāʻau, roto i te feruriraʻa, e roto i tō tātou oraraʻa tāʻātoʻa. Fai te tahi ā vāhi tāʻu tāpeʻa mai, e riro te vai atoʻa ra te tahi manaʻo, e tā te ʻorometua nehenehe e pūpū atoʻa mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Sam, ʻorometua, tē faʻahoʻi atoʻa ra vau i teie uiraʻa, ʻo tāʻu e ui atu ia te taeaʻe Sam, nehenehe ʻoe e faʻaravaʻi faʻahou mai ā te tahi mau parau faʻahohonuraʻa, nō te mea, tē nā ʻō ra i ʻō nei i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i roto paʻi nā huru toʻopiti ra. Tē ʻimi nei Ietu i te fāfāraʻa i teie nei mau taʻata i te mau parau i te pae vārua. E ʻua ʻiriti mai ʻoia i te mau faʻahōhoʻaraʻa mai roto mai i te hōʻē nātura. ʻOrometua. E, māuruuru maitaʻi, ā? ʻUa rave mai Ietu te parau nō te pape, nō te faʻaʻiteraʻa ia ia tātou i teie mahana, e tae noa atu i taua vahine ra. Teie pape tāʻu e hōroʻa atu, ā, ʻo tei taiʻohia mai i roto i te Ioane pene 4, ā? Ioane pene 4. E tae noa atu i te ʻīrava, terā hoʻi te ʻīrava 14, ā? Ioane pene 4, 14, ʻāreʻa tē inu i te pape hōroʻahia atu ai tū e au nei, e ʻore roa ia, ʻoia e poiha faʻahou, e riro rā taua pape e hōroʻahia atu e au nāna ra, ei pape pihaʻa i roto iāna iho, e tiʻa i te pihaʻaraʻa e tae noa atu i te ora mure ʻore ra. Tē taʻa ra ia tātou ē, e parau fafau teie tā Ietu nō tātou tātaʻitahi i teie mahana. Taua pape ra tā Ietu e hinaʻaro e hōroʻa atu nō tātou, i te tau o te mau feiā i ora i te tau tahito, i roto i te faufaʻa tahito, ʻua pārahi te Atua i rotopū ia rātou, nā roto ia te parau o taua tetene i hāmanihia e te rima taʻata i terā ra tau. E ʻua tae roa i te hopeʻaraʻa o te faufaʻa tahito, tupu mai nei terā 400 matahiti, ʻaita hōʻē parau a te Atua i parauparauhia atu. E ʻua tae roa te hopeʻaraʻa o terā 400 matahiti i tupu ai te parau o te faufaʻa ʻāpī, i faʻaʻitehia ai te parau nō Ietu Metia. E i terā taime, Mami Ana, ʻua tupu te tahi tauiraʻa, manaʻo noa ʻoia, te mau ʻāti Iuta ē, ʻo rātou anaʻe te mau feiā i māʻitihia. ʻIa hiʻo na rā tātou i roto i te puta Ezekiela, mea raraʻa maitaʻi te parau a Ezekiela, ā? Eʻita rā vau e taiʻo te taʻatoʻa. I roto i te puta Ezekiela, tē faʻahitihia ra taua pape ra ʻo tē tahe mai, mai roto mai te terono o te Atua, ā? Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, taua pape ra, e faʻahōhoʻa ʻōna i te parau o te Vārua Maitaʻi. Tē parau ra Ietu i roto i te Ioane, i te pene 7. Ioane, i te pene 7. Mai te ʻīrava Ioane, pene 7. Mai te ʻīrava 37, tae atu i te ʻīrava 38, 39. Tē parau ra tā tātou taiʻoraʻa. Ioane, pene 7, ʻīrava 37, tae atu i te ʻīrava 39. E tae aʻera i te mahana rahi hopeʻa o taua ʻōroʻa ra, ʻua tiʻa aʻera Ietu, ʻua piʻi maira, nā ʻō maira te taʻata i hiaʻai ra, e haere mai ʻoia iāʻu nei, ʻa inu ai. Tei faʻaroʻo mai iāʻu nei ra, e riro te pape ora i te tahe mai nō roto iāna ra. Mai tei faʻaʻitehia mai e te mau parau i pāpaʻihia ra. Nō te Vārua e hōroʻahia mai i te feiā e faʻaroʻo iāna ra, taua parau tāna i parau mai ra. ʻAita hoʻi i hōroʻahia mai te Vārua Maitaʻi i reira, nō te mea, ʻaore ā Ietu i faʻateiteihia. I ʻō nei, Māmī Ana, e aha paʻi taua mahana rahi ra ʻo tei parauhia? ʻIa taiʻo na tātou i muri mai i taua mau ʻīrava, tē faʻahitihia ra te ʻōroʻa, te tahi ʻōroʻa, ʻo tei tupu i roto ia i nā mahana e hitu. Ā? Parauhia te ʻōroʻa o te mau fare ʻie, ā? Te ʻōroʻa o te fare ʻie. Mai te tahi atu mau ʻōroʻa o tā tātou i te ʻōroʻa o te faraoa hōpoe ʻore, ā? E taua mau ʻōroʻa ra, e tupu ʻoia i roto ia nā mahana e hitu. I ʻō nei rā, i muri mai, i te hituraʻa o te mahana, e tē vai faʻahou ā te tahi mahana taʻa ʻē ʻo tei parauhia, te vaʻuraʻa ia o te mahana. ʻO tā tātou ia i taiʻo mai i roto i te ʻīrava 37, ʻo tei parauhia ē, e mahana rahi teie, e mahana rahi hopeʻa o taua ʻōroʻa ra. ʻIa māramarama anaʻe tātou i roto i teie nei parau, e au paʻi ē, ʻua riro taua mahana ra, nō te faʻaʻiteraʻa i te mau ʻĀti Iuta, ʻua hope te parau o te ʻĀti Iuta i taua taime ra. I teie taime, nā Ietu Metia e faʻatupu, nā te Atua e faʻatupu i tōna hinaʻaro i roto i te mau ʻāʻau atoʻa o te mau feiā e auraro, e o te mau feiā e faʻaroʻo iāna ra. E aha ia tōna auraʻa? Tōna auraʻa, e ʻere roa paʻi ē, nō te mea ʻua fānau ʻĀti Iutahia ʻoe, i roto noa hoʻi te mau ʻĀti Iuta e ʻitehia ai te parau nō te ora mure ʻore. ʻAore rā, te tahi mau tāpaʻo faʻaʻiteraʻa ē, ʻo ʻoia anaʻe, mai roto mai ia rātou, e māpiha mai te parau o te ora. E parau mau hoʻi terā. Nō te mea rā, ʻua taui te Atua i te reira, tē vai noa ra hoʻi terā mau faʻanahoraʻa a te Atua. E ʻere rā, tē parau ra te Atua, eʻita vau e pāpaʻi faʻahou i tāʻu ture i niʻa i te papa ʻōfaʻi, e pāpaʻi rā vau i roto i te ʻāʻau. Ā? I roto i te feruriraʻa o te taʻata. E au ra ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, eʻita te Atua e faʻahepo ia tātou tātaʻitahi, ʻia fāriʻi tātou iāna. Tē piʻi ra rā te Atua ia tātou, hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. Ā, mai tā tātou Anselme faʻahiti ra. E nō reira, tē ʻite ra tātou ē, te parau nō te ora mure ʻore, tei roto ia tātou tātaʻitahi, tei here, tei hiaʻai, e ʻo tei auraro i tōna hinaʻaro. E nō reira, i ʻō nei, eʻita te Atua e hōroʻa i te reira mai te peu, eʻita tō ʻoe ʻāʻau, eʻita tō ʻoe hinaʻaro e fārerei i taua mau mea ra. E nō reira, mea nā roto ia i te mau ʻāparauraʻa, mea nā roto ia i te pororaʻa i taua ʻevaneria, e te mea ia tā tātou e rave nei i teie mahana. Tē faʻaʻite huʻahuʻa ra tātou i te parau mau a te Atua. E tē vai ra te mau feiā e tariʻa tō rātou e faʻaroʻo ia. ʻĀreʻa rā te mau feiā ʻo tei ʻore hinaʻaro e faʻaroʻo, e vaiiho ia ia rātou i teie parau mau i te hiti. ʻUa ʻite rā tātou ē, Māmī Ana, e hōpoiʻa rahi teie nō tātou, te mau Teretetiano. ʻIa poro haere tātou i te ʻevaneria, nā te mau aroā atoʻa. Mā te manaʻo paha tātou ē, e rave tātou te huru o te mau pipi. Te tahi mau taime ʻo tātou te mau pipi a Ietu. Ā? I ʻō nei, ʻua haere mai Ietu, eʻita ʻo Ietu haere mai nō te tāmaʻa, ā, ʻaore rā nō te inu i te pape. ʻUa ʻite Ietu. Ā? ʻUa haere mai Ietu i te mau faʻaʻapu atoʻa o ʻĪteraʻera. E hiʻohiʻo ē, ʻo vai te mau feiā, ʻua ineine rātou nō te ʻapo mai i teie parau. E ʻua ʻite Ietu ē, i roto i teie faʻaʻapu nō Tamaria, eʻita paha rātou e fāriʻi mai i teie parau nō te mea e ʻĀti Iuta vau. E ʻua tano hoʻi Ietu, te taime mātāmua hoʻi i fārerei ai i taua vahine ra, ʻua parau hoʻi terā vahine, ʻo vai ʻoe, e ʻere ānei ʻoe ʻĀti Iuta? ʻAita ʻoe i ʻite ānei ē, eʻita tāua e nehenehe e paraparau, ʻeita atoʻa tāua e nehenehe e pārahi hōʻē vāhi, ē? E haʻavāhia tāua, e pēhihia paha tāua i te ʻōfaʻi. Nō te aha ʻoe e paraparau mai iāʻu? E te mea ia i tupu i terā mahana ra. E ʻua ʻite ʻoe, manaʻo Ietu ē, ʻua tano iho ā te reira mau parau. ʻAita rā vau i haere mai nō te paraparau iā ʻoe i te mau parau, nō te mea, tē vai ra hōʻē taoʻa rahi tāʻu i hinaʻaro e pūpū atu i roto iā ʻoe, e ora mure ʻore, e vai ra i roto iāʻu, nō te mau feiā taʻatoʻa, e faʻaroʻo iāna, e tiʻaturi iāna, e haʻapaʻo iāna. Tē ʻite ra tātou i teie mahana, ʻo tātou atoʻa i teie mahana. E parau haere tātou i te ʻevaneria. Manaʻo paha tātou ē, ʻaita e faufaʻa ʻāfaʻi atu te parau nō rātou, ʻaita rātou e faʻaroʻo, e hia ia taime tā tātou i haere e fārerei rātou, ʻaita hoʻi rātou i taui. ʻAita hoʻi ia i te taime a te Atua nō rātou. Te mea rā tā tātou e au ʻia ʻapo maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. ʻEiaha tātou e ʻimi haere te mau parau, ʻaita tātou e pāpū maitaʻi. Tā tātou ʻohipa nō te ueue noa. E ʻere nā tātou e faʻaoti te parau, e haere ānei tātou, ʻaore ānei tātou e haere. E haere tātou. Nā tātou rā e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, nā roto i te aniraʻa i te Atua te tahi tauturu, nā roto i te aniraʻa i te Atua te Vārua Maitaʻi, nāhea tātou e haere poro haere te ʻevaneria a Ietu Metia. Tē vai ra te tahi mau pupu taʻata, pinepine tātou i te poro haere, ʻaita tātou e pinepine nei i te haere, otirā, e haere paha tātou e poro haere te ʻevaneria i te mau pōpaʻa, ʻaore rā te mau mūtoʻi farāni ānei. Nāhea paʻi tātou e haere e poro i te ʻevaneria ia rātou? Mea varavara roa. Te pinepineʻraʻa tātou, e haere hoʻi tātou i tō tātou iho mau nūnaʻa. ʻUa ʻite rā Ietu ē, rave rahi atu ā mau tamariʻi tāʻu i roto i terā vāhi, e terā vāhi. Terā taiete, terā taiete. Manaʻo rahi rā tāʻu e hinaʻaro e parau e haʻamāuruuru tātou i te Atua. Maoti rā nā roto i teie rāveʻa, nā roto ia i te parau o teie tā tātou rātio. Nā teie rātio e ʻāfaʻi atu i te ʻevaneria mure ʻore, nō te mea, pauroa te mau feiā, pauroa te mau nūnaʻa atoʻa, e au ia rātou ʻia faʻaroʻo i taua parau nei. E te faʻaoti ra vau i tāʻu taiʻoraʻa, i roto i te ʻīrava 40 o te pene 7, tē parau ra ē, ʻua nā ʻō aʻera te hōʻē pae o taua feiā i ʻite i taua parau ra. ʻO taua perofeta, ʻo taua perofeta mau ra teie. ʻUa nā ʻō aʻera hoʻi te tahi pae, ʻo te Metia teie. ʻUa nā ʻō aʻera te hōʻē pae, e ʻere, nō Tarirea hoʻi te Metia. ʻAore ānei i nā ʻō mai te parau i pāpaʻihia ra ē, nō te fētiʻi o Tavita te Metia, nō Peterehema, nō te ʻoire nō reira Tavita ra. E ʻua tupu te mārō i taua mau taʻata ra iāna. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita te tahi mau feiā ineine nō te fāriʻi atu i teie taʻata. E te mau pipi, ʻua ineine ānei rātou, ʻua ʻite ānei rātou ē, teie paʻi tātou Ietu Metia. ʻO te Metia teie. ʻUa ʻite rā tātou ē, i taua mahana ra, ʻua ʻite te vahine te tahi faufaʻa rahi i roto i te parau tā Ietu i parau. Hōroʻa mai na ʻoe i taua pape ra, tē parau ra taua vahine, e te Fatu ē, hōroʻa mai na ʻoe i taua pape ra. ʻAita ānei tātou i topa atoʻa i roto i terā parau tā Ietu? ʻOia. Te taime tātou ʻa faʻaoti ai, e faʻaruʻe tātou i tā tātou mau peu, e vaiiho tātou i tō tātou mau ʻutuāfare, nō te tāpapa, e nō te ʻimi haere i taua taoʻa ra, i taua pirū o te ʻevaneria mure ʻore, tei hōroʻahia mai i roto i te Pīpīria, e ʻua arataʻi te parau a te Atua, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, i fārerei ai tātou i taua taʻata ra, ia Ietu Metia. ʻEiaha i roto i tō tātou oraraʻa, i roto roa rā i tō tātou ʻāʻau, e tiʻa. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua, ʻaere ā tātou i mua, e taiʻo mai tāua teie e piti ʻīrava ʻāraʻuaʻe, tē nā ʻō ra paʻi ē. Te taime paʻi ʻo Ietu i pūpū ai iāna ra, i te pape ora. ʻUa pāhono mai ra te vahine, tē nā ʻō ra te vahine i roto i te ʻīrava, i tō Ioane, pene 4 ʻīrava 15, e taiʻo mai ʻoe ʻāraʻuaʻe. E muri mai, e taiʻo atoʻa mai ʻoe teie ʻīrava 16. Mea maere mau teie tauiraʻa o teie ʻāparauraʻa, e. ʻO Ietu e teie vahine Tamaria. E, mea maere paʻi teie huru ʻāparauraʻa. E roto i te ʻīrava 15, te ʻīrava mātāmua. 15, e 16. E ʻua parau mai ra taua vahine ra iāna. E te Fatu, hō mai na i taua pape ra nāʻu. ʻIa ʻore roa vau ʻia poʻihā faʻahou, e ʻia ʻore hoʻi ʻia haere mai i ʻō nei e huti. E te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra Ietu ē, e tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau atu ra Ietu iāna, ʻa haere, ʻa tiʻi i tō tāne, e ʻa hoʻi mai ai. Terā, ʻua ineine te vahine te aniraʻa ia Ietu i te pape, e tē ʻite atu ra Ietu roto i te vahine nei, ʻeiaha ʻōna anaʻe e maitaʻi. ʻA tiʻi atoʻa ia i tā ʻoe tāne. E ʻia hoʻi mai nō te fāriʻi rāua toʻopiti atoʻa. Nō reira, tē hinaʻaro te Atua nō tātou, ʻeiaha ʻo tātou anaʻe. Hōʻē. E te peu e ʻāpiti tō tātou, toʻopiti atoʻa, ʻia haere atu iāna ra. E ʻite rā tātou te vāhi nō te parau nō teie vahine nei. Tē pāhono ra paʻi ʻōna i roto i te ʻīrava 17. ʻUa parau mai ra taua vahine ra, nā ʻō mai ra, ʻaita aʻu e tāne. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, e parau tiʻa ia ʻoe i parau mai nei ē, ʻaita aʻu e tāne. Nō reira, i muri mai i te reira taime, tē tātara atu ra Ietu i tōna, i te parau mau, tē ora ra ʻōna i te hōʻē taʻata i te ʻutuāfare. I roto rā i te hōʻē oraraʻa, ʻaita tūʻati i te parau nā te Atua. E ʻua ʻite maitaʻi te Atua te reira. Te reira, ʻua ʻite atoʻa e te Atua te fifi e vai ra i roto i teie vahine nei, i roto i tōna oraraʻa, ʻati noa atu, ʻaita te Atua, ʻaita Ietu i faʻahapa atu iāna. ʻUa hōroʻa atoʻa ra Ietu te hōʻē taime nōna, ʻia nehenehe ʻōna ʻia tātaʻi i te reira. Nō reira, mau hoa here, tātou atoʻa i teie mahana nei. Tē ʻite ra paha tātou i tō tātou oraraʻa i mua i te Atua, ʻaita e ʻāfaro roa, ʻeiaha rā e tapitapi, ʻeiaha e taiā, pūpū tō tātou oraraʻa, faʻaʻite tō tātou oraraʻa i mua i te Atua. Nā te Atua e hōroʻa mai te pāhonoraʻa, e te tahi rāveʻa nō te tāmāraʻa i te reira. Nō reira, i roto atoʻa paʻi ia i te reira manaʻo, ʻia hoʻi noa mai au i roto i terā ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa mai, i roto i te Ezekiela i te pene 36. E te ʻīrava, e hiʻo ra tātou i roto i te ʻīrava 26. E aha paʻi ia te manaʻo tā te Atua e nehenehe e hōroʻa mai nō taua vahine i terā taime. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 26, ei ʻāʻau ʻāpī tāʻu e hō atu ia ʻoutou na, ei vārua ʻāpī tāʻu e tuʻu atu i roto ia ʻoutou. E nāʻu e ʻiriti i te ʻāʻau ʻōfaʻi i roto ia ʻoutou na, e nāʻu e hōroʻa i te ʻāʻau marū. Nō reira, tē ʻite ra ʻo Ietu te taupupū, te oraraʻa o te vahine, e nō reira, hinaʻaro Ietu e tāmā, haʻamāha te poʻihā o te vahine, ʻeiaha noa i te pae tino nei. I roto roa atoʻa ra i te oraraʻa pae vārua, e ʻia tāmā atoʻahia, ʻeiaha noa i te pae tino noa nei, rāpae noa i te tino, ʻia tāmā roa atoʻahia rā tātou te taʻata nei, i roto roa atoʻa i tō tātou oraraʻa pae vārua. Nō reira, haere roa Ietu i roto i te hōhonuraʻa o te oraraʻa o te vahine nei, e ʻere rā i roto i te manaʻo faʻahapa, e tā tātou e faʻahiti inanahi ra. E manaʻoraʻa rā, ʻia nehenehe mau te vahine nei ʻia fāriʻi i tōna nāturaraʻa e hara, ʻia nehenehe Ietu ʻia tāmā iāna, e te reira te tāmāraʻa tā te Atua atoʻa e hinaʻaro nō tātou i teie mahana. E ʻaita, nō te mea tē ʻite ra tātou tō tātou fifi, tō tātou huru hara. ʻEiaha e taiā. Pūpū atu ia Ietu ra, e rāveʻa tāna nō te tāmāraʻa ia tātou. Mai te peu e tāpoʻi tātou i te reira hara, nā hea tātou e mā ai? E mai tā Ezekiela e parau ra, e ʻāʻau ʻāpī tāʻu e hōroʻa nā ʻoutou, e vārua ʻāpī tāʻu e hōroʻa nā ʻoutou, e ʻiritihia terā ʻāʻau hara, terā ʻāʻau ʻōfaʻi. E hōroʻahia mai te ʻāʻau marū. Nō reira, te Atua, tae roa mai i teie mahana, tē hinaʻaro nei te Atua e taui i tō tātou oraraʻa. Nā tātou rā e fāriʻi, e fāriʻi ānei tātou i te pape tā Ietu e hōroʻa mai ra? E fāriʻi ānei tātou i te mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra? E nehenehe nā te ʻĒtārētia, e nehenehe nā te ʻĒtārētia mahana hitu te faʻanahoraʻa e hōroʻa atu nei. ʻO Ietu tē parau mai ra, ʻo Ietu tē fafau mai ra i te parau nō te pape ora, e tiʻa i te pihaʻaraʻa, e tae noa atu i te ora mure ʻore. Teie vahine, e ʻite tātou i muri mai, ʻua fāriʻi taua vahine ra. E muri aʻe tō Ietu faʻahitiraʻa atu iāna te parau nō tāna tāne, tē parau ra ʻōna, ʻaita tāʻu e tāne. Tātara mai ra Ietu tōna oraraʻa, e ʻaita rā e riro nō te vahine nei, mai te huru haʻavāraʻa, e ʻōhomuraʻa iāna, faʻahaparaʻa paha iāna, nō te faʻaʻiteraʻa ra, roto te reira nātura tā ʻoe, fāriʻi mai ʻoe i te pape ora, e nehenehe iāʻu ʻia tāmā iā ʻoe. E nō tātou atoʻa te reira parau i teie mahana nei. Nō reira, ʻia tauturu atoʻa mai. E hōʻē ā poroʻi atoʻa ia Nikodemo. ʻIa haere mai i topa i terā Ioane pene 3 e ʻīrava 1. E haere mai ʻo ʻo Nitotemo, nā ʻō ra, e tāvana nō te ʻĀti Iuta, ʻo tē haere mai i te ruʻi ra, e ʻua parau mai ra, e Rapi, ʻua ʻite mātou e ʻorometua ʻoe, mai ʻō mai te Atua ra. E ʻore hoʻi teie mau tāpoʻi, mau temeio, e tupu, maori rā ʻaita te Atua. Terā, tē ʻite noa ra ʻo Nitotemo te mau ʻohipa e ravehia ra. ʻĀreʻa rā, tā Ietu pāhonoraʻa e hōroʻa atu. E au ʻoe ʻia fāriʻi, ʻia fānau faʻahouhia ʻoe. ʻOia, e au ʻoe ʻia faʻaʻāpīhia, ʻia tāmāhia. E te manaʻo mātāmua taʻata nei, tātou atoʻa paha teie mahana nei, te parau, te ui, te pāhono a Nitotemo, nā vea e hoʻi faʻahou i roto i te ʻōpū metua vahine. Te parau, te fānauraʻa tā Ietu i hōroʻa ra, te ʻīrava 5, pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai, parau atu ra Ietu, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau iā ʻoe, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau i te pape e te vārua, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia o te Atua. ʻOia hoʻi, ʻia ʻore te taʻata nei ʻia tāmāhia, ʻia pāpetitohia, te pape e te vārua mai o te Atua, eʻita te reira ʻohipa e tupu. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa rahi roa, e mea hōhonu te haʻapiʻiraʻa, tē hōroʻahia mai nō terā vahine Tamaria i te ʻāpoʻo pape, nō Nitotemo atoʻa ra, te parau nō te faʻaʻohiparaʻa i te pape i te pae vārua, e tāmā, e nehenehe ʻoia e haʻamāha i tō tātou poʻihā, e ʻore atu ra tātou e ʻimi haere noa i te parau nō te ora, terā vāhi, terā vāhi, maori rā, tei iā Ietu anaʻe ra, e ʻo Ietu anaʻe, ʻaita atu. E i roto atoʻa i teie pape ora tā Ietu e fafau mai ra nō tātou, e nehenehe ʻoia e tāmā tō tātou mau viʻiviʻi pae tino, e tāmā atoʻa i tō tātou mau viʻiviʻi i te pae vārua. E rāveʻa ia, mai tā Ietu i parau iā Nitotemo, ʻia ʻore ʻoe e fānau i te pape i te vārua, e ʻore ʻoe e ʻite i te pātireia o te Atua. Te poroʻi atoʻa ia nō tātou teie mahana. ʻAita e taʻa ʻē roa atu. Tē hinaʻaro ra tātou te ora. Pāpū iāʻu, pauroa tātou, pauroa te taʻata, hinaʻaro tātou i te ora. Teie ia tā Ietu e fafau mai nei, fāriʻi mai te pape ora, e au tō terā ʻīrava tā te ʻorometua e hōroʻa mai, roto i te Ioane i te pene 7. Hōʻē ā manaʻo, hōʻē arataʻiraʻa, i roto anaʻe iā Ietu e fāriʻi i te ora mau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. Haʻamāuruuru atoʻa ra vau, tō tātou tuahine, tei hōroʻa atoʻa mai teie nei faʻaitoitoraʻa i roto ia mātou, ʻia maitaʻi iā ʻoe, i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. E ʻaita atu e nehenehe e parau, faʻaitoito anaʻe i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia nehenehe te Atua ʻia haʻamaitaʻi mai ia tātou pāʻatoʻa. ʻOrometua, nō te mea tē piri ra tā tātou hora, 14 miniti atoʻa, e riro e hora atu ai, e muri mai, faʻaoti mai hoʻi ʻoe tō tātou pureraʻa, nō te mea, ʻia ʻāparau anaʻe ʻoe, ʻaita e mau faʻahou. Tē nā ʻō ra, ʻorometua. E aha paʻi te tumu? Teie paʻi, teie mau parau paʻi tā Ietu e faʻaʻite ra paʻi te vahine, nō te mea ʻua ʻite Ietu, i roto i te hōhonuraʻa o tōna ʻāʻau ē, e tē ʻite ra ʻōna ē, tē hinaʻaro ra teie vahine i te ora, ʻere ānei, ʻorometua. ʻIa faʻahiti anaʻe mai ʻo Ellen White i roto i te Jésus-Christ, i te pene 68, tē nā ʻō ra paʻi. Hou ʻoia ʻa fāriʻi mai ai teie nei taoʻa hōroʻa o tā Ietu i hoʻo rūtō nō teie nei, nō teie faʻaʻiteraʻa atu, e tiʻa roa i teie nei vārua taʻata ʻia faʻaʻī i tāna hara, nō te faʻaoraraʻa iāna, ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi Māmī Ana, tē ʻite ra tātou ē, nāhea parau na. Tē haʻapiʻi ra ʻo Ietu ia tātou, nāhea paʻi e arataʻi tātou i te taʻata i te pae ʻāvae o te tatauro. Tē ʻite ra tātou ē, tē haere ra tātou ia Ietu ra, e ʻere mea haere ʻōhie noa. E? E au ra ia tātou ʻia fāriʻi nā mua roa i tāna parau. Nā roto i te fāriʻiraʻa Ietu, nā roto i te fāriʻiraʻa taua vahine ra, i te ʻāparau ia Ietu, e reira ʻoia i ʻite ai ē, mea ʻē teie taʻata. E au ra, nō tātou i teie mahana, tē poro haere nei tātou i te ʻevaneria. Tē faʻaroʻo ra te mau taʻata. Tē toe noa ra ia tātou, ʻia haʻapāpū tātou ia rātou ē, e hinaʻaro ānei ʻoe, ʻaore rā ʻaita. I ʻō nei, ʻua haere mai taua vahine ra, ʻua haere mai ʻōna nō te tiʻi mai te pape, ʻaita ʻōna e haere mai nō te paraparau i te taʻata. ʻUa ʻite ʻōna ē, ʻeia, ʻaita e faufaʻa nō ʻoe i paraparau nō te mea, ʻaita vau e hinaʻaro e vauvau atu i te parau o tōʻu oraraʻa. I terā rā mahana, ʻua haere roa mai Ietu, nō te pārahi noa ra ʻo Ietu, i haʻamata ai Ietu i te paraparau iāna. E tē parau ra ʻo Ietu ē, hōroʻa mai na ʻoe i te pape nāʻu. ʻAhiri paʻi terā vahine parau ai ē, ʻa ʻimi atu te rāveʻa, ʻa tiʻi atu tā ʻoe pape, ʻaita vau e parau atu iā ʻoe, nō te mea e ʻāti Iuta ʻoe. I ʻō nei, tē pāpū ra tātou ē, ʻia au paʻi te parau a te tāvini vahine o te Fatu, ā, hōʻē paʻi tātou ʻa noaʻa ai teie nei taoʻa rahi o te ora mure ʻore. Ā, ʻaore rā e fāriʻi ra tātou i taua pape ora o te Vārua Maitaʻi. ʻUa hinaʻaro atoʻa Ietu i haʻapiʻi iā tātou ē, hou ʻoutou ʻa rave ai, ʻa fānaʻo ai i te mau maitaʻi atoʻa o teie ʻevaneria, ʻaore rā te parau o taua pape ora ra, ʻia pihaʻa ʻoia i roto i tō ʻoutou ʻāʻau e tae noa atu i te ora mure ʻore, e au iā tātou, ʻia fāʻi tātou i tā tātou mau hara. Nō reira ʻo Ietu i parau ai ē, ʻa ʻamo mai tā ʻoutou tātauro e peʻe mai ʻoutou iāʻu. Tōna auraʻa, e au iā tātou ʻia purōmu tō tātou oraraʻa, ʻia tāmā tātou i tō tātou oraraʻa. ʻUa tiʻaturi ra, ʻua ʻite ra Ietu ē, eʻita tātou e nehenehe e tāmā noa mai te reira. E au hoʻi iā tātou e rave mai i te pape nō ʻō mai iāna ra. Eʻita tātou e nehenehe e ʻāfaʻi atu i tō tātou hinaʻaro, tā tātou mau rāveʻa atoʻa, ʻia haere tātou i niʻa i te raʻi. E ʻere roa atu. Te mea rā, e au iā tātou i teie mahana, e fāriʻi pāpū tātou iā Ietu Metia, ʻoia anaʻe te nehenehe e taui i tō tātou oraraʻa. Nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻāparauraʻa tā Ietu i taua vahine ra, tē pāhono ra paʻi terā vahine iā Ietu, nā ʻō mai Ietu ē, nā ʻō mai terā vahine ē, 15, ʻua parau mai ra taua vahine ra iāna, e te Fatu, hōmai na i taua pape ra nāʻu, ʻia ʻore roa vau ʻia poiha faʻahou, e ʻia ʻore hoʻi ʻia haere mai i ʻō nei e huti. Te pāhonoraʻa terā vahine, mea maitaʻi roa. E tīaʻi rā tātou, e aha paʻi te pāhonoraʻa a Ietu. ʻUa parau ānei Ietu ē, māuruuru maitaʻi e tōʻu tuahine. Tē ʻite ra vau iā ʻoe ē, hinaʻaro rahi roa ʻoe. Teie, ʻa rave atu i taua pape ra, tē hōroʻa atu nei au iā ʻoe. ʻAita ʻo Ietu i pāhono mai terā. Mea taʻa ʻē te pāhonoraʻa a Ietu. Tē parau ra Ietu ē, ʻa haere, ʻa tiʻi tō tāne, e ʻa hoʻi mai ai. E aha ia huru pāhonoraʻa a Ietu. Mea ʻē te pāhonoraʻa a Ietu, mea ʻē te pāhonoraʻa a te vahine. Te uiraʻa a te vahine. Tē ʻite ra tātou ē, ʻaita Ietu Metia e hinaʻaro e hōroʻa noa i te Vārua Maitaʻi, i te parau mau mure ʻore, i te ʻevaneria mure ʻore. ʻIa ʻore tātou e aha, e fāʻi i tā tātou hara. Tē parau ra Ietu ē, mai te peu ē tē vai ra tō ʻoe fifi e tō ʻoe taeaʻe, ʻa tuʻu i tā ʻoe tūtia i raro, haere fārerei, haere fāʻi i tā ʻoe hara. ʻIa oti, hoʻi mai ai ʻoe i pīhaʻi iho iāʻu, e reira ʻoe e pūpū ai tā ʻoe tūtia i roto i te haʻamoriraʻa nāʻu. Tē māramarama ra tātou i teie mahana, Mami Ana, e tiʻaturi vau ē, eʻita tātou e nehenehe e haʻamori noa te Atua, mā te ʻore tātou e haʻapae i te hara i roto i tō tātou oraraʻa. Te rahiraʻa o tātou i teie mahana. Te rahiraʻa o tātou i teie mahana. E nō reira, eʻita tātou e nehenehe e haere iā Ietu ra, hōʻē ʻāvae iā Ietu, hōʻē ʻāvae i roto i teie nei ao. ʻUa hinaʻaro Ietu Metia e haʻapiʻi iā tātou nā roto i taua vahine ra. Nō te mea tē ʻite ra Ietu ē, nāhea paʻi vau e hōroʻa atu i te ʻohipa maitataʻi roa i roto iā ʻoe te vahine, e tē vai ra te tahi fifi faʻahou i roto i tō ʻoe oraraʻa. E te mea ia i ʻite ai tātou, te parau ia nō taua mau tāne ra tāna. Tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te tahi mau fifi i teie mahana. E parau paʻi tātou te hara. Te hara tō teie nei ao. Hinaʻaro te Atua e rave i tā tātou mau hara. Hinaʻaro te Atua e ʻite tātou ē, eʻita hoʻi tātou, eʻita e maraʻa iā tātou i te ora i tō tātou oraraʻa, e tae noa atu i te mau fifi huru rau. Hinaʻaro ra Ietu, e tē parau ra Ietu iā tātou i roto i te Mataio, ā? Mataio, pene 11. E taiʻo atu vau, ā? Mataio, pene 11, e te ʻīrava 29. Mataio pene 11, pene 11, ʻīrava 28, tē parau ra ē, e haere mai ʻoutou iāʻu nei, e te feiā atoʻa i haʻarahi, e te teiaha i te hōpoiʻa, e nāʻu ʻoutou i faʻaora. ʻA rave mai i tāʻu tuto i niʻa iā ʻoutou, e ʻia haʻapiʻihia ʻoutou e au, tē marū nei hoʻi au, e te haʻehaʻa o te ʻāʻau, e noaʻa hoʻi te ora i tō ʻoutou vārua. Tē marū nei hoʻi tāʻu tuto, e tē māmā nei tāʻu hōpoiʻa. Tē taʻa ra ia tātou ē, te parau o te ora mure ʻore, tei roto ia iā Ietu Metia. ʻO Ietu Metia, ʻoia anaʻe te nehenehe e arataʻi ia tātou i te vāhi maitaʻi roa. E ʻere nā tātou e arataʻi ia tātou iho, nā te Atua anaʻe. Maoti rā, ʻia haʻapaʻo tātou i tōna hinaʻaro. ʻIa vaiiho tātou i tō tātou ʻite, i tō tātou ʻaravihi, i tō tātou teʻoteʻo. ʻIa rave mai tātou i tōna marū, ʻia rave mai tātou i tōna haʻehaʻa, e ʻia rave atoʻa mai tātou i tōna huru mau. Nō reira, Mami Ana, ʻaita atu ā ïa e manaʻo rahi roa. Maoti rā, taua vahine ra, ʻua ʻite ʻoia e fifi mau teie nōna, i roto rā i te pāhonoraʻa a Ietu i ʻite ai ʻōna ē, ʻua ʻite teie taʻata i tōʻu fifi. Mai te peu ē ʻua ʻite ʻōna i tōʻu fifi, tē vai atoʻa ra ïa tāna rāveʻa nō te tātaʻi i taua fifi nei. ʻAita hoʻi i hape, ʻua tano iho ā. E nō reira, nō tātou atoʻa, pauroa te mau fifi o te oraraʻa tā tātou e fārerei nei, ʻa pūpū atu i roto i te rima o te Atua, nāna e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, e nāna atoʻa e faʻaora ia tātou tātaʻitahi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nā ʻoe e faʻahope mai tā tātou pureraʻa. Māuruuru ia. Hōʻē noa parau ʻorometua, haʻamāuruuru roa vau i teie nei tuahine a Georgina Teno. Tae noa atu ia Tira Moʻoria. Māuruuru i teie nei mau manaʻo tā ʻoutou i faʻatae mai. Māuruuru, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou pāʻatoʻa. I roto ā i teie nei mahana, ʻia nehenehe te Atua ʻia faʻaitoito faʻahou mai ia tātou. Nō te mea, tē vai nei teie nei parau tā tātou e tuatāpapa nei, faʻaitoito ai tātou i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua. Māuruuru maitaʻi ʻoutou. ʻOrometua. Nō teie mahana, māuruuru atoʻa nō tō ʻoe maitaʻi. ʻIa nehenehe teie parau ʻia ō i roto i te tariʻa e te ʻāʻau o te taʻata. ʻIa faʻaʻohipa ʻoe i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. ʻIa tae hōʻē mahana, e fāriu mai te tahi mau vārua taʻata ia ʻoe ra. Māuruuru atoʻa nō te mau tāreni atoʻa, te mau taoʻa hōroʻa tā ʻoe i hōroʻa i roto i tā ʻoe mau tamariʻi. Ia ʻoe iho nei, Mami Ana, tae noa atu tō ʻoe tāvini a Anselme. Mātou pāʻatoʻa, tei hōroʻa i tō mātou taime, tei hōroʻa i tō mātou hiaʻai rahi i te ʻōpereraʻa i teie parau mau nā ʻoe. ʻO tō parau mau na te parau mau e te ora. Nō reira e te Fatu ē, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. E ʻia haʻamaitaʻi ia ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, tō mātou mau ʻutuāfare, tae noa atu i tō mātou mau taʻata tupu. I roto i teie mahana taʻatoʻa, tā ʻoe i here, tā ʻoe i aroha, i pure mātou ia ʻoe mai teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene.